Сывлахи день хашак рахшин зендер, тизимбетанах, пурнош пату лингилиньме, аталан мапе любух мама зембул мала. Абилим писамордаваша бах шактали убедир гелезе янада. Шакун зенде мускавра иртня пилик мар чемпионатран, чаваш ень хастар зем пилик медалил зегильня. Хойзен бұлдарлығы бе балаштарма Сагырғын билік региондан пенде Сагыр жүр матурда хастар шамрық келзе жүйтіне. Чуваш енчісіне вунши жүй шамрық хүделене. Хұшына ғанзем хойзен ұсталықне ұтмылви және ендрегі дартына. Сывыл хенчен итті жінден жән ұйры задырайшы бұлінде. Омырдава хұшына ғанзем хойзен камылнешік леденшпе апаланма итті зембегек камылайшы. Чуваш ен хастар зем варайшынде рюбатнеде ширіп удасты левлі бұлжеш. Евашаласта касса илемледесі шре варенегензем хұшынже виші мышвырына Николай Иванов тивишне, Малдывыры навара Радик Мухамедзянов тухма болдарна. Шак енбех чавашен пухмачинже тебір медаль. Остазен хушинже Илья Леонтьев парымыш вырыншынзе ілме болдарна. Олеся Узяковын шелес усталаға туптаныде Сая Гайман. Волшак енбе икемыш вырында. Экономика тада бухгалтерия осылығынже икемыш вырына Наталья Константинова тухма болдарна.